Selamun aleykum cemî'an ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdulillah, bari'il xelaiqi ecmaîn ve baisil enbiyai vel murselîn. Elhamdulillahillezî hedana lihaza ve ma kunna linehtediye lewla en hedanallah. Sümme salatu ve selam ve tehiyyetu vel ikram ala seyyidina ve nebiyyina ve şefii zunubina ve tabibi kulubina Ebil Kasimi Mustafa el Muhammed ve ala ehli beyti tayyibin tahirîn ve ala ashabihil muntecebîn. Neuzu billah min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض ومنها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. Hemd qê Humaya, qê Allaya. Allahu ma viraşt, ma xelq kê, nîmet Îslomê do ma. Hunzarina nîmet dê ma. Ma yir şikir kên, ma yir hemd kên. Allahu ra raşt muet ma, peyxamber erşawit, kitab erşawit. Ve şeref Îslomê do ma. Salat ve selam qê peyxambera, hîmaye Allay, destgîrê Allay, paşkerê Allay qê peyxambera, qê eshab peyxambera, qê ehlî beyt peyxambera, qê ey rar peyxamber ra şin heya roje qîyamet, yanî rehmê Allay yin ser, destgîrê Allay yina. Gel cemaat, ma hê aşmê Receb id, ene rehmê Humay ena aşmin ma pîyoron ser ib. Ve ez Humay ra wazen ma beşk ena aşm îhya bikir, in hîrê aşm ma xwu hazir ik semed aşmê Remezon ya. Ma binê derheq aşmê Receb id xeber dun, uca ra pêzik ma derheq hîrê aşmon id xeber dun ve ay ra pêzik ma derheq çehar aşmon heromon id xeber dun. Receb maneyî çine ya? Receb, recb ra yun, yanî maneyî hurmetkerdiş, pîl girotiş, pîl zunayış ve ters ve heybet ve azamet. Qê ina aşm bi sebebig mubareka, muqeddesa, însonon ver Îslom id ina aşm id gwîn nirişnên, ina aşm id kiştiş çineb, ina aşm id qoxe çineb, ina aşm id bermi, zurri, feryat, fîxan çineb. Ay ra ina aşm id vun Recebul Asam, Receba ker. Yanî sankî ina aşm id kerre virazîya. Qê veng çin o, qoxe çin o, gurultî çin a, qêrayîş çin o ve feryad û fîxan çin o. Ina aşm id ver Îslom id milet kalmê xwu nên ru, qoxe tereknên ve pazar nên ru, panayir nên ru, şayî viraştên, zîyaret kerdên. Ay ra Recebul Asam. Recebul Murecceb, yuna numê yo, Recebul Murecceb, yanî Recebig tecrube bîya. Ina Receb id rehmê Homay tecrube bîya, ina Receb id bereket tecrube bîyo. Wextê qoxe çin o, gurultî çin o, înson nîyor kiştiş se tabî kî holê virazena, rindê virazena ve înson ay ra yo tecrubo rind gön. Recebul Ferd iz omo vatiş. Recebul Ferd, qê Recebul Ferd? Yanî hîrê aşm herom pîya dima yên. Zilqaide, Zilhicce, Muharrem. Aynir vun eşhuru serd. Yanî inê ri vun Recebul Ferd. Serd, inê Zazakî nîya. Serd îtya bi mana hîrê aşmî pîya dima yên. Receb ayn ra bir menda. Ve Receb id, ina aşmê Receb id hadîse muhîm virazê. Ay Receb ma rê muhîm a. Mîrac Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ina aşm id bîyo. Mîlad Îmam Elî aleyhîsselam ina aşm id bîyo. Mîlad Îmam Muhammed Baqir neslê Peyxamber ra tên puncinê Peyxamber o ki, yanî numê yi vun awig dengizun ilim yanî kön a ve şeqnön. Baqirul ulum, yanî ayig ilim şeqnê, yanî heqîqet ilim erda, eşta werte. Baqirul ulum. Pîyorê alimûn pîlûn, yanî Îmam Muhammed Baqirul ulum ra fayde dîyo. Eyyamul Beyd, ruej sipîye, 13, 14, 15 aşmê Receb ir vun ruej sipîye. Ruej sipîye îtya îtîkaf kerdiş hol, rueje girotiş hol. Vernîyê ena aşmê merdim rueje bîyor Ve in hîrê heme ruejon id rueje biyor, peynî aşm id rueje biyor, dişeme û paşme id rueje biyor, sewabî zaf o. Yo rîwayet gore ayet verîn Peyxamber aleyhîsselatu wesselam Îqra wextê nazil bî, en aşm id nazil bî, 27 yê. Mîrac id 27, şoyê 27in Mîrac id, roj 27in meb'es, bi'set, yanî ayet nazil bî. Çunkî إنا أنزلناه في ليلة القدر, şoyê Qedir, yanî Qur'on, ruh Qur'on nazil bîyo qelb Peyxamber. Ama ayet verîn Îqra şo nazil nêbîyo, ruej nazil bîyo. Ma enê zon Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ruej şîyo mexare Hera, uca di hêt nîmrueja, yanî ayet verîn uca nazil bî, ruej bîyo, şo nêbîya. Ama şo kullîyet Qur'on, ruh Qur'on nazil bîyo qelb Peyxamber. Qur'on di nuzulî est, yo înzal, yo tenzîl. Înzal yo gering, yanî nazil bîyayîş, waromîyayîş ir vun înzal, ama pey der pey, parça parça nazil bîyayîş Qur'on ir vun tenzîl. Tenzîl yo rîwayet gore 27 Receb id şekil girot, yanî bîyo. Ay ra ma gera ina aşm hurmet bikir. Aşmê Receb aşmê tezkîye wa. Tezkîye yanî xwu pak kerdiş, xwu gunun ra dûr girotiş. Aşmê Şaban aşmê tehlîye wa. Tehlîye yanî cîlakerdiş, bereqnayîş qelb, roşnayî dayîş qelb, roşnayî dayîş qelb, yanî qelb roşna kerdiş, bi îbadeta, bi zikra, bi fikra, bi holeya. Aşmê Remezon iz vun şehrul marîfe. Yanî aşma ke înson tê marîfet xwu daha kön zîyad, zonayê xwu daha kön zîyad. Eger înson Receb û Şaban hol, yanî en aşmon îhya bikir, xwu hazir bikir semed Remezan, Remezan id qelbî nîyon a zonayîşî bön zaf. إن تتقوا الله يعلمكم الله ما لم تكونوا تعلم. Yanî eger şima Homay ra biters, şima teqwa, ehl teqwa bi, şima bi mesulîyet hereket bikir, gurun holun bikir vera Homay, vera însanun, Allahu Teala o çîyo ke şima nizonin, ew dun şima zonayîş. Hem Buxarî, Muslim id, hem iz kitabun hedîsun bînun id Îmam Muhammed Baqir aleyhîsselam ra in hedîs omo neql kerdiş, peyxamber ra, kanal bînun ra omo neql kerdiş. Kum 40 ruej bi îmuna, bi hesab kitaba xwu gunun ra dûr fîn ve wacibun xwu biyar ca, xirabe ra xwu dûr fîn, gunun ra, qicun ra, pîlun ra xwu dûr fîn se Allahu Teala yenî zonayîş, yenî hikmet qelbî ra, o yenî hikmet bi zon yi ra dun hereket kerdiş. Yanî o yenî hikmet ve yenî zonayîş, yanî dun nasalnayîş. Hikmet zon yi ra nasilîyena ve hikmet zon yi ra vejîyena qelbî ra, yenî qelb ra hikmet bi zon yi ra nasilîyena. En hedîs peyxamberî o. Yanî eger ma xwu hazir ik se, Allahu Teala o ayig ma nizonên se dun ma zonayîş. Tabî ki ma ene wa yuniş nêr fehm kerdiş. Peyxamber ra pê hîn peyxamber çin o, şerîet peyxamber ra pê hîn peyxamber helal herom bölü bîyo. Zonayîş di qeyde o yanî. Yo şerîet, îlham, wehy, yo zî îlham bi marîfet, yanî bi zonayîş. En zonayîş ber pîyorunun ir ho akerde. Îmam Xezalî Îhya Ulumuddîn id vun, yanî in ber, ber îlham her kes ir ho akerde, her kes eşkên marîfet xwu ziyad. En ayet a, en ma wen, eger şima muttaqî bi se Allahu Teala, ayig şima nizon, ayig dun şima zonayîş. Hedîs iz ma wen. Ha, demek ki îlham, marîfet ber ho akerde. Ay ra ma rê rê vînên tu înson vecên televîzyonun, Bediüzzaman ir binê meselen heqaret kên, vun mir vat îlham oldu. Îlham ben, yanî îlham, marîfet. Çi Bediüzzaman yo şerîat newe, yo qanun newe, yo çîne, o çuk ayetun ra fehm kerd, yo zonayîş, vun mir îlham be. Yo înson wextik muttaqî bi, teqwa bi, ehlî tezkîye bi, ehlî tehlîye bi se Allahu Teala dun ci zonayîş. Gel cemaat, gel wayun birarun, derheq in aşmun id, hîrê aşmun ve çar aşmun, hedîs zaf ê. Rîwayet, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vat, "Allahümme barik lena Recebena ve Şabanena ve belliğna ila Ramazan." Yanî ve belliğna Ramazan. Şaban û Receb ma r mubarek bikir. Yanî nîmet in ma berdewam bikir ve ma biras Ramazan. In hedîs ra ma fehm kên ki Şaban ve Remezan gera merdim xwu amade bikir, xwu hazir bikir, semêd aşme Remezon ya. Yuna nuqta ez esta zaf muhîm a, o ayet ma inkî wend, Allahu Teala von uca. Ruecik ard nîyo pîyera, ruecik yanî ard û ezmûn nîyê pîyera, kitab Humay 12 aşm est. Aşm 12 hebe, înî ra çar heb harom. Înî ra çar heb harom. Ama 12 aşm ruecik yanî kaînat nîyo pîyera, aded aşmûn 12 heb. Çar heb haram. Ver Îslamê diz, yanî in çar heb aşmûn haromûn id însanûn cinayet nîkerdên, însanûn gune nîkerdên, însanûn, yanî çi cinayet, kiştiş, harb, qoxe çin ya. Ez şima ra bi yeqîn ane vûn. Ver Îslamê, ê cahîl, ê muşrik, ê putperestûn heq in çar aşmûn, hurmet in çar aşmûn bi ma muslumanûn ra daha hol zûno. Ruecik in ayet muslumanûn rê nazil bi, o ruec ra heya êr muslumanûn in çar aşmûn in heq riayet nîkyo. Çi rê şima eşnawit, ya aşmê wext mewsim hac yo veya Muharrem a veya Zilqaîde û Zilhicce, Receb o, wa qoxe vindir, wa kiştiş vindir. Ez ine zik fehm nîken, in ayet ma qey wunên? Ayet bîn iz ma wunên, "ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." In çehar aşm şair, yanî sembol yo değer yin est, yo qîmet yin sembolîk est. Ama qey ma in riayet nîkên? Muftî ma, malay ma, Şeyxulîslam ma, Ezher, unîversîte, Mekke, Medîne, Qum, qey inê ser nivindên? Yanî nivin ya in hîrê aşmûn, çehar aşmûn, çehar aşmûn qoxe harom, gwin rişnayîş harom, ê kafirûn, muşrikûn dahî in çehar aşmûn qoxe ca verdên, şayî viraştên, şîn yo bînûn omên, tîcaret nên, roj şiîr, musabaqa, kêf weşê. Qey muslumun êr ene en qeder nîkên? Allahu Teala hem mar haram belde viraşt, hem mar haram aşm. Haram beldet gwin rişnayîş harom a. Haram aşmûn diz gwin rişnayîş harom a. Haram nefs iz, yanî her nefs kiştiş iz harom. Haram, haram, haram. Ama şima hama eşnaw çend roj cuwa ver, îşte Pakistan zerrê cumî saf verên, mîyarê xwu texnên 70 heb însan dun kiştiş, aşme Receb id. Zerrê cumî suçsuz însan, şeş heb însan, 70 heb însan bid kiştiş. Enî kum ra ho ders gön? Kum ho ders dun enî? Ayîk ti di vun enî bid'et aw bid'et, ti şin ser yo mezel ya molid bid'et, sala bid'et a, ama en gurun ayî hê dun kerdiş. Însanun dun kerdiş, yanî şeref, haysiyet Îslamê pê kê kên. Ne hurmet cumî verda, ne hurmet çarşu verda, ne hurmet pazar verdo, enî nivonî. En gure kum, yanî awk şu uca ra o gure kön yo malay fetwa da ci. En malay zî enig tekfîrî, enig ay kên kafir, ay kên kafir, en bid'et, aw bid'et bo, en gurun pîlun kên, ayn ço nivon. Ama yo însan şu ser yo mezel, ha wele ti bî kafir, nizon, mêrik vat, ya Resulullah, wele ti bî kafir, ama en gurun kên kafireya pîl, aya kafireya pîl nivînên. Çünkü ma en ayet daîma hê wunin, o zaman ma papaxan yanî, ma wunin ma emel nikên. 12 heb aşm, çar heb harom. In haromun ne, zulm mekiren nefsun xwu. Yanî eger tu ne harom diyo însan kiştiş, tu gunê rişne, ya tu yo însan kyo berme veya tu însan zulm kyo pê, heqaret kyo pê, ti hê kên xwu. Yo heqaret yon pê. Aya pîsê xirabe gêren a het tu wa. Hole zik ti bikir, yana het. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. Kum ina dinya di hole bikir, aya hole cî rê hole esta. Okey. وإن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. Eger şima yo hole kerda se, şima semed xwu kerda. وإن أسأتم فلها. Eger şima xirabêz kerda, semed nefs xwu. Gêren a het şima wa. En hesab kitab o. Hesab kitab Allah en qedo. Ve enê gere ma binê ser vindir. Çar aşm, hîrê aşm. Receb hem aşma harom a, hem hîrê aşmi ra yo aşma. Hem aşmê tezkîye wa, hem aşma zik tê gune xirabe gera nivirazo. Allahu Teala furset do ma. Ki en fursetun ma tira îstîfade bikir. Yanî Allahu Teala, tabi zemun piyore zemun Allah yo, mekan piyore mekun Allah yo. شرف المكان بالمكين. Mekke qeyr mar muqeddes ma vun, meqam Îbrahîm o uca, Beytullah o uca, wehy uca nazil biyo, Tûrî Sîna muqeddes o, zeyta, tîna zeyta, والتين والزيتون, Cebelu Zeytun, yanî kuê zeytûnî ki Hezret Îsa uca wahy girot, ew zeytûnî uca والتين والزيتون, ew zeytûnî ma win aya nîya. والزيتون, yanî kuê zeytûn uca diye wahy girot, tîna zik cag Hezretî Îbrahîm wahy girot, yanî ê çar heb cêg tê wahy nazil bî, Allahu Teala bi ayin qesem ken. Yanî qesem ken wahy xwu, vatê xwu. Allahu Teala çûk fanî yo, ay ser qesem niken. Ve enê ser mar muqeddes, Mekke muqeddes, Medîne qey muqeddes a, peyxamber ma ho uca. Ve Kerbela, Necef, neslê peyxamber ha uca. Meşhed, neslê peyxamber ha uca. Cag welî Allay, hol Allay, hol Humay hê uca. Ay zik yanî mar yo çeşît qudsîyet yanî. Çunkî شرف المكان بالمكين. Ha, vun, چون گل رفت و گلستان شد خراب، بوی گل از کی جویم از گلاب. Wextê gulistan vun şi bi xirab ve gul merd, buê gul ma kunca ra gên, ma gulab ra gên. Yanî okê gul ra. Okê gul, yanî peyxamber iz, neslê peyxamber iz, gulab, yanî okê gulê peyxamber a, ay zik mar muhîm, çunkî ma daîma nimaj xud, اللهم صل على محمد وآل محمد. Hê pîya, pîya ra ma nişkin biqerif. Maalesef ve maalesef, malay ma çî ma, nimaj id peyxamber û alê Muhammed pîya von, ama wextê ko temir, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peyxamber vat salawata kilm mir merşewen, salawata betra, betra mir merşewen, salawata birnayê. Ya Resulullah, senî salawata birnayê? Mi ehlî beyt mi ra cîya mekîren. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Çi qedo ma nimaj id salawat un se, nimaj id salawat sinîn a se, teber nimaj ez gere o qede biyor wendiş. Qişma teber nimaja Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ene yo qasd tê est, yo xerez tê est, yo amd tê est, yanî amden, qasden in gure ho bin. Peyxamber vun, akîren kitab Buxarî d, Muslim id, salawata kilm mir meşewen. Qebul niken. Çi qede ma nimaj id salawat eşon, o qede gere teber nimaj id salawat o qede biro, çi erşayîş, yanî ma gere o qede berşaw, o qede biwun. Het bîna, gel cemaat, ena zik yo ders ma ena Receb dest a, ver Îslom id, meselan, Erebun hurmet Receb zonen. Yanî yo adet rind ib. En kêm, en kêm çehar aşmun id wa qoxe çin yo, wa gun nirişyo, wa însun yo bînun nikiş, bunun yo bînun nivêş, yo bînun kê yo bînun ra aware zaware nikir. Yo guro rind, Îslome yena muhir nuna ser. Qebul kena. Ena zik çinê mecnun ra. Dîn Îslome, kunca yo rinde esta, kunca yo hole esta, kunca yo adet, gelenek rind esta, dîn Îslome ay qebul ken, ay gön. Kum millet ra bena wa bib. Yona mîsala şima rê bid gel cemaat. Şima Hilful Fudul eşnawita, Hilful Fudul. Hilful Fudul yanî toplantı veya pakt, yanî paktê wahar fazîletun. Yanî ê însanêk fazil, ê însanêk meselan, paktê holon, ma o qede vaj. Pakt yanî anlaşma veya cemîyet. Cemîyetê holo. Ina cemîyetê holon gureyê çin ib? Ina cemîyet, peyxamber iz encumên ina cemîyet ib, yanî üye, encumên kelîme ma wa. Ine wextê yo însan bimên Mekke, yo zulm pê bibîn, yo heqaret pê bibîn, yo malî bimên diznayîş veya malî bimên girotiş veya pereyî bimên werdiş, inîn umên wahar ê mazlum vecên ve o heqî îade kerdên, o zalim girotên, cezeyî dên ci. Peyxamber aleyhissalatu vesselam bad peyxamberê ya, bad Îslamê ya. Ve badê ki wihîn biyo wahar hukmat, wahar güç var. Eger êr iz vun o qede yo cemîyet biyo rueneyîş se, ez huncî ki ben encumên aya cemîyet. Ben üye aya cemîyet, yanî uzv aya cemîyet. Waslê aya cemîyet. Zazakî ma vun wasl veya encumên. Qe holê ser nîya rue. Bo, kum aya nêb rue? Muşrikun nêb rue. Ama hedef aye, ena fer yo zik Darun Nedwe be. Darun Nedwe gurê xirabê kerdên. Aya ayrı mesele o. Ama Hilful Fudul peyxamber waslê aye, peyxamber encumên ib. Êr iz vun eger biyo ruenayîş ez tê ben uzv, tê ben wasl. Qe ina muhîm a. Inê ra ma çi ders vecîn? Êr rî arduna hunzarina cemîyet est. Cemîyet esîrun est, cemîyet muhafeze ve hîmaye qijun est, cemîyet hîmaye heywunun est, cemîyet huquq yanî însanun est. Ha, en sunnet peyxamber ra ma eşkên her musluman kum nun ru warun. Eger semed însanun a yo hole ha bena, yo rinde ha virazena, yo îslah ha virazyon, yo guma musbet ha erzena se, mu'min işkön waslo encumene aya cemiyet ib. Ay dîn kuma millet ra bin wa bib. Îslome, dîn Îslome vera zerguneyî û ferheng milletun nîyo. Ferhengê de zergunayê milletun id eger xirabetê esta se, eger bîexlaqê, bîîffetê ve yo unsurik tê est, tê xirabê virazyena, Îslome ho vera xirabê. Ama eger yo ferhengê yo rinde, yo rindeya ve tê yo xirabê çîna, Îslome ayê gena qebul kena. Ver Îslome ra çend gure rind bî, Îslome ayê girot qebul kê. Eyn ra yo çino gel cemaat, ino. Yo însun wextê xu beşten yeşê yo duşmenî biz, wextê omên se, yin îltîca dên ci, wahar vijên, cîr bên destegîr, heya rasnên yo co eman. Qur'anî de zî von eger yo şima ra hîmaye waşt, yo xu eşt yeşê şima, cîr ayetun biwunen ama yê emniyet biden ci ve hîmaye bikiren ve birasnen meqsedî yê. Vêr Îslomê de zî adet bi. Yanî çend heb adet est, adet rindik vêr Îslomê bî, Qur'an, Îslomê, ahêz girot. Êr dinya ha bena qicik, kum cemîyet id, kum şar id, kum millet id eger yo rindê esta se, ma eşkên aya rindê bîyer. Enê dîn Îslomê vera enê nîyo. Ama yo qisim însanun est, bîya rengun, bîya di rengun çona reng nizun. Sipye, sîya. O qede nîyo. Îslom di reng nî, sipye, sîya nîyo. En kêm însan ponc reng, Îslomî ponc reng est. Helal est, harom est, mubah est, mekruh est, mendub est, mustehab est, ponc şeş reng. Mustehab, mubah daîre est. Mubah daîre, daîretul firaq von. Mewlid ma, vêwê ma, cenazê ma, merasim ma, yanî ê guronê ma en kên, ê mubah daîre. Ha, eger en mubah daîre ê guronê ma ê kên, heqîqeten, yanî xilaf yo emir sarîh, eşkerey, Allah peyxamber tê gure nêbese awo, yanî ho mubah daîre. Daîretul firaq von. Heyat sera hotay daîretul firaq. Spor ho enê di, vêwe ho enê di, şayî ha enê di, sînema ha enê di, muzîk ho enê di. Ma ome ki, kê di reng, helal harom, o qede nîyo. Heyat sadece pê helal haroma îdare nibi. Mubah daîre, daîretul firaq est. Helal harom şima bun tira se, yanî sera 20 iz nîyo. Eger ma umir xu veya mesela, çi alan heyat xu ma eger se hesab bikir se, 20 helal harom ama 80 mubah daîre o. Mubah daîre yanî sanat, huner, muzîk, sînema, yanî pîyorê yê spor, pîyorê en daîre. Ha, en alanid eger xilaf şerîat yo harom biyor kerdiş veya yo helal biyor bin lingun, yanî berz bin lingun, ha, îta dîn mudaxale kön. Bîya ene dîn mudaxale nikön. Ve qedo ma va dîn Îslome semid îhya wa, semid. Va harom, muzîk harom, sanat harom, fîlm harom a, tîyatro harom, sînema harom a. Ena fer mecbur bi şî Ewropa ra, Amerîka ra fîlmûn yê kîlo kîlo biyar. Her kî ayik vin harom, yi nişir ro, yi zî heyat ser tibek gueştarî kên. Ti sînamê xu viraz, exlaq xu gere, dîn xu gere, fîlmê xu viraz. Qey ma nişkê yanî mesela êr muzîk ra biyar, sanat ra biyar. Kum vat muzîk yanî? Muzîk însanun aqil muzîk ra ve însanun di qede muzîk est. Yo muzîk xîtab aqil kön, şuur kön, his kön, hole, memleket heskerdiş, deyk bayk heskerdiş, vefa, dostluq, efendim, hole ser, hasret, akraba, dîn, îmon, Allah, peyxamber, sevgi, yanî pîyor. O yo zî yanî xîtab be, efendim, cinsîyet kön. O çi yanî ruh însan hereket onca ew harom nîyo. Ama însan beden însan o, o cinsîyet însan o, o yanî bin nak însan ra yanî xîtab o qede çî kön ew harom. Ha, ve Îmam Xezalî rahmetullah aleyh vun, من لم يحركه الربيع وأزهاره والعود وأوتاره فإنه عليل المزاج ليس له علاج. Yanî yo însanî vun wextê wisar virazyon, wîç wîçê mîrçikona, xişxişê oka ve a rindê gulon ve o veng meselan saz yo, ud yo, eger yî yo hereket nivirazyon, yo heyecan, yo cumbuş, yo cuş û xuruş tê nivirazyon, in însan zaten niweş, mîzacî xerapneyo ve ene عليل المزاج ليس له علاج. Yanî mîzacî xerepîyo zaten îlacîn guron iz çin yo. Ay ra ma va ene bid'at, ew bid'at, ew bid'at, her çî ra ma ke, dinya ra ma ke, axiret ra ma ke, ma pîyorno ra tepîya mend. Sebebik çin o? Sebeb inî zik, dîn ra wextik şima aqil girot, dîn ra wextik şima sadece ke neqîl, netîce eno. O zemonê aqil bi, qarin newin, desin, yondasın, duyesin, o altın çağ ma, yanî çağ ma zerrîn ib, pîyore dinya ma ra girotyen. Medreso ma matematîk bi, fîzîk bi, kîmya bi, astronomî bi, millet ma ra girotyen. Îbn Sîna, Farabî, Îbn Ruşd, hunzarina bilim adamî vejî. Heta maqam muzîk medresa de vejî. Malon in maqam vet. Nehawendî maqam, Seba maqam, Kurdî Hîcaz maqam, yanî hot heşta maqam est, maqam medresa ra vejî. Ome ew haram, ew haram, ew haram. Dîqet bikiren, o cag tê neqîl est. Sadece, yanî neqîl a. Qale, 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 yo alim tek aya mintiqad nivêjo. Yanî yo bilim adamî nivêjo. Cag sadece, yanî mantiq neqîl tê est. Ay ra ma işkên ena Receb ra zaf derson bîyer. Ve Allahu Teala, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, Allahu Teala yo zemun şima yo nijgilê yi esta. Her zemun, her rojun, yanî ara sıra yo nijgilê rehmetî yena, nefsun xwu semid aya nijgilê rehmetî yi wa hazir bikira. İnne lillahi nefahatun fi eyyami dehrikum, feheyye'u veya fetearradu enfasekum li nefahatillah. Yanî rojun umir şima d tun roj est ki Allahu Teala nefhê rehmet xwu ya yo sur erşawin, yo nijgilê rehmet yena, nefis xwu hazir bikiren bi girotiş aya rehmê Homay ew nijgilê rehmê Homay. Yanî hazir bîren wa aya nijgil ve o sur şima rid. Îtya aşmê Receb munasebet est, aşmê Şabun munasebet est, aşmê Ramazan. Allahu Teala xur rehmê xwu ra tun roj, tun munasebet, tun mekan ki bahane ki rehmê xwu daha ziyad berşew. Semed roj cumî ez in qide yo rîvayet est. İnne fi yevmil cumua nefhatun minallah fetearradu enfusekum feheyye'u enfusekum li nefhatillah fi yevmil cumua. Rojê cumê zik yanî yo nijgilê rehmê Homay esta veya sur Homay, sur rehmê Homay dun şima, yanî xwu semed girotiş aya sur Homaya rehmê, nijgilê rehmê Homaya xwu hazir bikiren ve xwu amade bikiren. Şair iz inê ser vun, yanî zaf weş vun. Nefhî amed, nefhî amed mer şima ra dîd û reft, her kî ra xast can bexşîd û reft. Nefhî dîger resîd agah baş, ta ez în hem va nemayî xacê taş. Yo nijgilê rehmê Homay ome, şima dîyo şî, komig xwu ke hazir aya gon da ci wo şî. Nefhewa bîniz, yanî aşma bînidiz xwu hazir bikiren, ey xafir, qînete ena nefha bîn ra ve ena sur bîn ra ti tepya nimon, ti xafil nimon. Yanî fırsat, Allahu Teala fırsat, çeşit çeşit fırsat dê ma. Ve ayet iz est inê ser. Ve yestarihun, Sure Fatir id viyarun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yestarihun Rabbena ahricna minha na'mel salihan ğeyrellezî kunna na'mel. Ya Rabbî, vun roj ey kafir cehennem id wextig ezabînin, ya Rabbî, ti ma îta ra vec, ma hîn hone ê gureg ma kerden, ma ê gurun nikin. Ewelem nuammirukum ma yetezekkeru fîhî men tezekker ve caekumun nezîr. Zaf muhîm in ayet. Aya ma eceba ma umir şima nida, ma fırsetik şima bêr xwu, şima hîşar ib. O fırset ma şima nida. Hedîs Peyxamberî de Allahu Teala her însan çend heb fırsetun dun ci ki bêr xwu agah ib, hîşar ib ve yanî xwu duz kir. Ay ra in munasebet Remezan, Şaban, Receb gere ma en qede çî bikir. Yanî fehm bikir. Ve yo dua esta Ehlî Beyt Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Aya dua ma wuneno, pê aya dua ma peynî dun ci. Peyxamber aleyhissalatu vesselam ra, yanî Ehlî Beytî ra naqil bîya. Bismillahirrahmanirrahîm. Hêvêr ez wunen, bajir de tercumê yi, yanî mealen dun. Ya men ercuhu li kulli xeyr ve amenu sexetehu inde kulli şer. Ya men yu'til kesîre bil qelîl. Ya men yu'ti men se'eleh. Ya men yu'ti men lem yes'elhu ve men lem ya'rifhu tehennunen minhu ve rahme. A'tini bi mes'eleti iyyak cemî'a xeyri dunya ve cemî'a xeyril axire. Wasrif anni bi mes'eleti iyyak cemî'a şerri dunya ve şerril axire. Fe innehu gayru menqusin ma a'teyt ve zidni min fadlike ya kerim. Ya zel celali vel ikram, ya zen ne'mai vel cud, ya zel menni ve tavl, harrim şeybeti alen nar, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Yanî o Homa wo, ya men ercuhu li kulli xeyr. Pîyorê xeyrun ma tu ra umîd kên, arzu kên. Ve pîyorê şerrun ra ma, wextêk şerr bin, pîyorê şerrun ra ma xwu erzên yeşê tu ve ya Rabbî ma eman tu ra wazên. Yanî ti ma rê xedeb nikir, wextêk yo xirabê, yo şerr bin, ya Rabbî ti ma rê xedeb nikir, ti eman bid ma. Ya men ercuh li kulli xeyr ve amenu sexata indek. Ya men yu'ti men, o Homa wog, Allah wog. Ti dun o kesik tu ra wazun, ti dun o kesik tu ra niwazun, ti dun o kesik tu şinasnun, ti dun o kesik tu nişinasnun. Bi rehmet û bi şefqete ti dun. Inir vin rehmet rehmanîye. Yanî mar o, mur o, cinawir o, şeqî yo, kafir o, seîd o, şeqî pîyor, yanî en rehmet Humayî ra, rehmanîyet yi ra îstîfade kên. A'tînî bi mes'eleti iyyak. Ez tu ra wazen ya Rabbî, xêr dunya ve xêr axiret. Ve ez tu ra wazen ya Rabbî ti şêr dunya û şêr axiret ra ma muhafîze bikir. Ve o çîyo ti dun tawê kêm nibin. Bi fazîlet, bi fazîlet, bi rehmê xwu ve bi fazîlet xwu, bi fazl xwu, bi îhsan xwu ya Rabbî ti nîmet xwu mar zîyad kir. Ve zidnî bi fadlike ya Kerîm. Ya wahar sexavet tî, wahar cumêrdî tî, wahar nîmet tî, ser ma hê vîyarên, ma rê rehmet bikir, bi kerem û bi îhsana ve ezab cehnim ra ma wextêk ser ma vîyert ya Rabbî. Extîyar hîn, yanî wextêk hîn sipîye kot înson, erdişê înson, înson hîn, yanî qedew tirk vin, yanî yokuş yukarı, yanî hîn qeyme hoşin. Ma kotên qeyme ti ma rehm bîr, ma bîr rehm. Îtya, çunkî Allahu Teala hîrê tayfonî rehm kin. Extîyarêk hîn bîyo kuz, qicik hema ho şit win ve heywanêk ho çerin, zarzun, Allahu Teala vin eger in hîrê tayfê nibî se, bela, belî ser şimar omên. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.